Hi, pilakkram saksa angni YouTube channel-o nangko Raj Marak, and you're watching Raj Marak here. So guys, na·simangni Anyang YT ming kal·bo, custom kal·bo, Anyang YT, Anyang YT inemna demand ka·dingdinganan da·alde anga Anyang YT baksa custom kal·namenga, versus kal·namenga, uaba freestyle. Mo, freestyle-ode uan one tap ba i·baa, nang·ni amokbrang kal·aniba ba gimik dakaniba. So, na·simangni ia demand-ni gimin ia video-ko anga ra·baha, uni gimin na·simangni da·ode, jekon aganode daito ba dakna nanganide, share ka·atbo. Share ka·atbo and video-ko like ka·atbo. Hai, da·ode an·chingde video-ko a·bachengna. Aya, skanggipa round-on angade milo songkajok. Anga kaketko aganane, Baramunda-ode mil biap aro nang·ni ia maimachim nang·ni ia Norak Dam. Ia biapko dere nidik man·cha. Ayau, biap dongja, name kal·na man·ja. Kosak ka·ma, ga·akanga ia ka·machi ba kosakchi ai man·dikatjok. Skanggipa round-on bakple namgipa biapo. Ayau. Ayau. Haide mamungja, kal·aina chingde. No problem. So, Anyangkode na·simang ma·sia headshot de tip top bede. Mijarango ga·suin jangangade janganga bikoba. Diba da·alde an·chingde uarangko nijana an·chingde bik bik guataina man·a dipat. En iano ayau. Da·alde angade desert de mai ong·engjok. Hai. Hai, hai, hai. En iano ayau. Hai, guatna buko buko. Ais. Are? Are? Are bhai sahab. Julum sai. Indiba anga ia round-ode on·tisa jara dakaha mane na·simang nibo mo. Angade nang·ni vest-ko ra·brujok. Nang·ni gloo wall-kode ra·brujok. Gimik bostukon ra·a daka indiba ja·manode anga ja·manosa gisik ra·angade gun-an ra·jajok. Ja·mano ichi ane USP-chisa kal·na nangengjok. Ade ichide USP-kode Desert Eagle-ni chanchienga angade ichide uko ra·na gualjok. Ja·manode tangkan chungjani gimin ichin kal·atainok. Kal·atainok mai daken. And iano bik an·chingde, oi, guata chimba nangangjajok. And iano, ayo, hit nangachimde, USP-chin, Desert Eagle ong·a ong·ode, bon·angjokchim down. And iano an·ching guatna, ayo, aya, headshot man·angjok. I am noob. Ia round-koba an·chingde guatna, no problem. Under pressure kal·na skina nangaro. Mo, hai, na·simangba namnika ong·ode ia channel-ko subscribe ka·atbo, ekdom an·chingde da·ode road to 60K mo, 60K subscriber-na an·chingde da·ode next target de. An·chingde man·a dapa dapa de tara tara complete ka·atna. Mo, unbaksana na·simang anga Dimsing baksaba game kal·aha. Ukoba nina skang ong·ode aganatbo. मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। Maina na·simang Dimsingni ua game kal·gipako na·simang nina man·gen, description-o anga link-ko on·atgen. Iano bik nina man·gen. An·ching iano bik guatna aya nangja. Iano bik guatna aya angkosa skuko maret skang. Julum ong·engade. So na·simangni aganana angade, Dimsing baksaba kal·jok. Da·o Anyang baksaba kal·jok. Ha, aro adita manderangba kal·gen. Indiba na·simang support mesokna nanggen ro, support mesoknade mate mo. And anga mijalo ge·sa video upload ka·atachim, na·simang nikaman nikuja. Biangi check ka·bo, Q&A, an·chingni part 3, iko na·simang check ka·bo. Namen anga exciting ong·e taria, entertaining ong·e taria, na·simang enjoy ka·gen anga ma·sia. Iangimna nibone, hai. Dakode, ukode ong·angjok, and iano an·ching bik guatna, and ia round-koba an·ching namangaha. So, score-kode an·chingde apsan apsan dakatna nanggen, skanggipade mo, uan an·chingde main target de. Indiba da·alde angni desert nanga ka·dongjaenga. Desert da·alde skuchiba i·angjaenga, be·enchiba i·angjaenga, desert-nade oksa ka·dongjaenga da·alde. Hai, an·chingde mamung ong·ja. Aiya! Aiya! Headshot guani ja·mano, aro body shot changgni gua, maidake sijasai? Anyang maina pek ka·a. Ai, angade aratade pek ka·ode. Anga an·tangan darangni custom-oba na·simang nieba angade pek ka·e kal·jaro. Maina an·ching da·ode Skyler dongamo, Skyler donganimin heal ka·nara nangan nangjachimro. Acha, mamungja. Asolode recording ka·ma donga arataro. Singi donghamna nangaro bikora. Nigi pek ka·ode. Hai, hai, ong·kat, ong·kat, ong·kat. En, iano an·ching ra·doatna en headshot tip top. Iasa danang, alamala. Mo. मजा आया। So, jenten an·chingba alamala maintain ka·e i·angenga. Mande anga nubra ong·oba alamala kal·atengjok. En ino, oyo, ra·doachimba an raniba da·batai. Aya, da·batai pek ka·taijok. Acha, na·songa pek ka·emna heal ka·ako namnik man·chama. Ade. Asolode chingni ianode chingade heal ka·pilgija kal·aro, medikit jakkalgija kal·a jokona. Maiba dake nisang pilaro en iano an·ching guataina bonjok. So an·ching jekon agana ong·ode, Round 4 amjok, NBR round 3 amjok. Indiba agre pile an·chingde biljana maina an·chingde ma·sia YT de tik dongja an·chingde, agre pilemna over confidence ong·ode bon·ai no one ro problem de. Eno ga, ayo ra·dotna machim, iano ra·dotna. Oh, jakasisa. Aya. सह लेंगे थोड़ा सा। Aniangmingde anga mingsa bostu maiko notice ka·a. Ia mandeko na·a chanchigenba mo jakra gita ong·katgen, ino matongde jakasi gita ong·katimna nako headshot go·ata ero. Ia bini movement ga·sone, re·gipa movement de. Iakode gipin mandeming kal·ode anga predict ka·na man·aro. Ia mandede ia gita i·bagen, ia mandede ia gita i·bagen. Ia mandeko anga predict ka·na man·bijaenga. Ayo. Hai, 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 hai. Eno botna. Ayo, nangjajok. Amar hamjawa dal·de. Na, at least mane man·ong man·jaong an·tangde alamala amna ka·dongesa i·bachim ro da·o dal·ara mai ong·jok. Ais, ais dimse, aya. Aha, Dimsengni na·kam bitchiko cha·na nanggen anga. Mijaoba Dimsengming kal·oba bia dakpli na·kam bitchi cha·emna i·baemna ga·su pritimna ko goa jokkona. Balekasane, na·simang agre serious ong·e ra·na bikode. Hai. Ayo, ia kisana deba jokkona. Hai, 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 hai. Ong·kat, ong·kat, ong·kat. Ong·kat. Eno. Ayo, body shot nangja. Iano, aya, changsade nangjok. Jai hok. Hai, da·oba tai anga gisik ra·taina na·simangko angni channel-ko subscribe ka·china, unbaksana Instagram-oba angna follow ka·bo, na·simang da·ororode ga·si follow ka·enga, indiba anga ma·sia aro manderang follow ka·na man·gen, bang·bata manderang follow ka·gija dongkuenga anga ma·sia, unigimin na·simang follow ka·bo. Namgipa bosturangko anga chanchi dongenga, indiba followers komiani gimin anga uko dakna motivate ong·jaenga ro. Hai. Iano da ong·katgen, anga iako bigotna, and iano, tip top. Ia indike connect ong·asa gisik suk·ong aro. Nice. Ia nibo ia biapko anga ong·sinika, ia biapko anga bari angen. Bermuda-ni biap ong·sibatgipani gisepo ian. Ia biapko anga nidika, Garenaba ia biapko angna tikate on·enga, ayao. Ei! Ayo, aro rongsa head nangjok dong·aijokchim, bon·aijokchim. Hai, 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 ong·kat. Da·batai peek ka·taijokde, changgittam ong·pilengjok peek ka·an. Dakpile bang·ide damage ong·jachimde angade. Aniangde angkode one tap man·arin siatna man·achimde. Ai, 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 man·angjok. Oja ning·ang pilaro peek ka·ko chengora. Mane anga dakpile damage on·gnok, damage on·e jamano one angni peek ka·gnok, jamano peek ka·oni ong·katimna headshot. Da·isini iako anga ia apsan pattern-on kal·enga ro, inon apsan apsan dake nikang pila janang. Ino guatna an·ching biko, aiyo, name nangjajok. Hai, ia round-ko amang ong·ode hamaijok an·chingde. Ia round-ko amang ong·ode hamainok an·chingde. No problem. Wa, da·batai peek ka·taijok. Aya. Ong·jajok ede. De ong·kat, ayo ong·katjajok. Hai, ong·kat, ong·kat, ong·kat. Ene, ene. Ayo, nibo da·batai ong headshot. असंभव! असंभव है! Angade on·tisa date ka·ong nikengaha. Ia round-ode angade nangni shotgun aro SMG jako jakkaljaha. Ka·ong nangimna angade da·o Desert Eagle mamingchi kal·na am·srangengjok ro. Hamode hamgen, hamjode hamja. Ade ma·sija, indiba da·ode last-ode anga headshot de ra·na nanggen ong·jade. Aha. Ia da·ade sukun ong·joga. Da·al Desert Eagle-rangko dakpile kal·gitchiaha. Ia, nangni Token Tower-o gital Desert Eagle-ni skin single accuracy aro single range donggipa dakpile namjade, be·eno chikapaia. Sko ra·duna dakpile neng·a jokkona. Ayo, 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 global napong playerrang katbaenga ga·sujok ede. Ino ra·dota, oh, tip top. So, an·ching amangjok Aniang YT baksa ia custom-o 7-6-chi ama. An ga·namen ga·sujok an·sengjok. Na·simang ma·sija ong·ode, Aniang YT-ni YouTube channel gital donga. Uko na·simang ino subscribe ka·bo, alamala bikoba support ka·bo, mo. Maina gameplay namgiparangkode support ka·na nangaro. Unbaksana na·simang angni video-koba, je jeko da·sio aganachim Dimseng baksa kal·gipa, aro adita gipin gipin angni Danche baksa ba Miss Kame baksa kal·gipa ua gimik video-rangan donga, na·simang ino check ka·na man·gen. Unbaksana angni solo versus squad-ni video-rangba donga, ukoba na·simang nina man·gen. Aramse channel-o angno check ka·aibo mo. So, da·alnade ian, ian ne ripengrang, da·alnade ian na·simangni demand-na anga da·al Aniang YT-ming baksa kal·aha custom-ko an·sengede nikenggnok na·simang anga ma·sia, maina Aniangni gameplay de tip top mo. So, da·alnade ian, I will see you in the next video. Until then, mo, bye bye.